Abaga beri gutredinga bigiye kuturangiza pe, bitwikurireho. Umuhungu ari hano yitwa Beri, ego. Hanyuma yarakundanye n'umukobwa, amaze gukundana n'umukobwa bapangana yuko uwo mukobwa agenda amujana kumwerekana iwabo, kumupresenta iwabo. Urumvikana n'umunsi wo kugenda. Niko umusore aritegura n'umukobwa aritegura iwabo, ebaga baracopora, hewe barateka, ebaga ibintu biraba vyiza. Barateka inkoko y'umukwe, amapirawu, ibintu biba vyiza cane. Reka Beri rero nawe aritegura aragenda iwabo. Amaze gushika baramwakira, tena baramwakira neza pe, araryoherwa, umukobwa aramwakira, karibu chéri, inkumbu zari beaucoup, ndakumbuye chéri, nawe ndakumbuye, karibu, urisanze aha n'iwacu, ego. Umuhungu nawe ati nanje ndishimye, mbega umunsi mwiza nari ndindiriye, uwo munsi wari mwiza kuri jewe, nari ndawurindiranye igishika. Umukobwa ati nanje nuko, aho barahoberanye. Umukobwa aramubwira ati rero baby, karibu, karibu mu nzu, karibu urisanze, aha uhafate nk'uko ari iwanyu. Umuhungu nawe ati starehe, aramwinjiza, amaze kumwinjiza abavyeyi nabo baraza, ati karibu umuhungu mwiza, umeze neza, karibu iwacu, karibu urisanze muhungu wacu, natwe twari tugutegereje. Ego, ha papa baramubaza ati none umusore mwiza witwa gute, mutubwire amazina yanyu. Umuhungu nyene arihagararako ko yagira avuga ijambo, amaze kwihagararako aramubwira ati mutama wanje, wewe uri nka papa wanje, ndagufata nk'umuvyeyi wanje, kuko uri umuvyeyi w'uwo nakunze, w'urubavu rwanje. Oh, ku mazina yanje nitwa Beli. What? Papa aramubaza ati what? Witwa gute? Nitwa Beli. Burya umupapa se uko yaciye ahaguruka agenda kuzana ipanga, tumviriza mparure rimwe kabiri gatatu, wansohokeye mu nzu, mparure wansohokeye mu nzu. Turazi uruhombo mfise muri iyi minsi, urazi uruhombo mfise jewe, ubu sinkishaka, sinkigomba, sinipfuza n'ahantu handitse Beri n'urupapuro rwanditse ko Beri sha ndarutabura. Azi Beri birya bintu vyo gutredinga vyo ku ma réseaux sociaux, azi amafaranga vyandiye imiliyaridi n'imiliyaridi. Tumviriza ndagusavye, wikunda ndakubone wasohotse. Burya umuhungu yarirutse aravuga ati ebagabo, ibintu vya Beri kweri birahanshize pe, bitumye mpeba umukobwa ndamubura ngo ni ukubera ngo nitwa Beri. Please. Abantu rero mukurikirana tuno tuvideo twanje, munkorere s'abonner vraiment, munkorere s'abonner, musonde haja ku gakengeri, ndabinginze, ndabasavye kandi ndabakunda cane cane gose. Muhezagirwe mu byo murimo byose, Uwiteka abazigame. Amina.